Mpumalanga, Limpopo le Northwest di amilwe ke dipula tse di maatla tsa Eloise. Seno ke le fa dipula tseo di fokotsegile bogale. Ba ditirelo tsa maemo a bosa ba re batho ba nnang mo dikgaolong tse di kwa tlase ba ele tlhoko ka gonne ba ka itemogela merwalela ka Laboraro beke eno. Mantsiboa tjena ka baka la go pula ntse ya fokotsega re lebeletse gore re theole bogale kapa level e from level 10 re ise ko level 4 or level 2 goreng gore re bontshe gore jwale se re tla sheba le haholo maemo a digola e seng hakalo gore e be tsela tse tletseng tsa maobane. Lefapha la ditshoganyetso la Motshwane la re le malala-a-laotswe seo e se go thusa baagi ba Tshwane fela mme le go thusa diporofense tse di leng mabapi tseo di amilweng thata ke Hurricane Eloise. Re itukisetsa gape le gore re sa lebelelane le dipula tse ntseng dina le merwalela kgotsa merwalela e re itemogelang yona mo diporofenseng tse dingwe tsa Aforika Borwa go tshwana le Limpopo le Mpumalanga. Re itukisetsa gape le gore re kgone gore fa thuso ya rona e tlhokiwa re kgone gore re ka ba thusa. Ba ditirelo tsa maemo a bosa ba re ga ba solofele fa dipula tse di maatla di tla ama Gauteng fela ba rotloeditse baagi gore ba nne kelotlhoko. Offense Stimo, SABC News, Pretoria.